Pamargin PPDB SMP miwah SMA sistem zonasi majanten dahat becik, mangda pendidikan prasida imbang ring samian wewidangan. Siosan punika guru PNS sane diperbantukan ring sekolah swasta kaaptiang mangda nenten kualiang malih ring sekolah negeri. Itu adalah Praktisi pendidikan Wayan Suklarnata maosang, pikobet PPDB warsane puniki sane kantun ngawewehin rombel ring sekolah SMA negeri banget kapariselselang santukan jagi mawasana kaon majeng sekolah swasta. PPDB antuk sistem zonasi majanten dahat becik kamargiang, mangda bobot pendidikan ring samian wewidangan prasida imbang kawentenanipun. Guru sane kawentenane becik saha madue prestasi, mangda kalaksanayang rotasi saha kagenahang ring suang-suang SMP wiadin SMA negeri. Sangat bagus kalau pemerintah mau meratakan guru-gurunya. Jadi, sekolah swasta kita bantu dengan guru. Kemudian selain itu, apa perilakunya itu samakanlah antara negeri dan swasta. Sedangkan guru negeri itu kan digaji oleh pemerintah, guru swasta digaji oleh yayasan, oleh pengelola. Maka itu inilah yang patut dibantu, karena tujuannya sama, mencerdaskan kehidupan bangsa. Itu kita harap seperti itu perilaku pemerintah. Panyarengan sekolah swasta salami puniki dahat mabuat sajeroning wantu widang pendidikan. Uratian pemerintah majeng sekolah swasta majanten patut katincapang malih. Winata, Bali TV.